Renebe da bostu duiezek e kenstrivadeg ar skolerien ar blamman. Setu pez a lavar triwer kanad breton en ul lizer neve kaset da ministre an deskadur estad Jean-Michel Blanquer. Goude a chevridigezhioù keren a kelenerien a prezident Randro Breiz e lavaron deus ro nevez ket doujet gant akademiez roazon ouz ar feur emgleo sine de daouvil pemzek etre ar stad hag ar Randvro. Ne helomp ket a santi en drai, se doz kler, pe a pez a zo sinet a zo evit diori ar brezonek hag an diouezegez hag an ol a war eo poezus evit Breiz a bez, evit an dud, evit ar Randvro, evit an departementchou ie, hag evelon mat ben ar fin ar stad a zo bepred o starda var o starda evit ma ya feke varo, quoi. Hag ne helomp ket a santi en drai. Responara rectorez evez doujet ouz an emgleo. Vezi eo duiezek pemzek dregan eus ar postou, rik pez a oa bez sinet. Evit ar gevredig eskeren diouiez, nez a ket an traoù war an tumad gant c'houezek post ar blamman, pa oa bet tutet tre gant skoler duiezek publik war lene. Ez on oazo, kreski a ra bepla a 6 dregan niver a vugale eskolio duiezek deus a skolvant da lise, a neuze zo ezon da gaout mu a skolerien be an zolo o vont war o leve hag e kres dreistol niver a glasou a ze an distroskoloton evo nao glasad a war nugen ouzpen e Breiz, neuze zo em da gaout skolerien. Ha nez eus ket un diwer a emstriverien n'appel a lese, kant studier zo enskrivet divid ar genstrivadeg duiezek publik ar blamman.